Assalamu alaikum warahmatullah. Bái ól, onora bekkún gom asó buli acá gorír. Toi 16 tarík buidbar 2025-ot Tengkhali kemp 13 Hattal Gastolar mazé ze góthanagan óiye, kidnaping goijjé hoiyóre, duwá fua dahá zar. Itará yó uggúa 16 bosór ar uggúa 18 bosór eddúr eriya. Honó boyos óiye dé éilla fuain noó. Kintu añára sóiyi nasóiyi nozaníyoré añára bái ólే cíyar dir, laik viyur acá loiyóre, yián kintu nizor koumor bodnam ódde. Añára mone goittám kidnap gorér bibinno Bangali ólే ba onnanno bái ólే añára yián zaintam. Kintu ehón kissú zuakúr ólor harone nizor koumor bodnam ó. Añára yó búl gorídde, sóiyi zañsai básai nogoríyoré añára bídiyo tulir, báiral gorí félair. Kintu nizor koumor ze bodnam ór yiáno añára sinta nogorí. Toi ehón fua zibá kidnap óiye hoiyé, fua íbar baf óilde ibáya, zibá cámmottú dahá zar. Fua, fuar fisóne ei fua manúic ibá óilde baicca íbar baf Rofik. Ibá óilde Ruáingga hotár mazé furan zuakúr, toi 1xBet mare. Yar age yó bicí thiañ foicá arai félaiyé bolokor acéface, Kemp 3, Blok B 16-r acéfacor maincé yó zane, ibá hoilla zuakúr de yián. Yar age yó bibinno bahána diyoré óraóri bekkín Malaysia táke. Toi bahána diyoré kidnap óiye, nize bifodot foijjé hoi hoiyóre bout cómor mazé óraórittú thiañ adai goijjé de asé. Yar age yó hoek mac age yó 40,000 thiañ adai goijjé de asé. Thiañ zuar mazé ári zailói ki goríbo ór nofa. Te ehóno fuain iín, ítarar hañsór fuain, foçosi fuain, duanot boiyé de fuain, toi ítara bekuf. Toi ítararé hoódde tuáñraré 2-3 házar thiañ gorí ekzonor nasta hóros dim, añár fua uwá ek sáide lukai rak. Toi tuáñra bikacor maddóme thiañ kúzibi, éilla éilla. Tóile ítara zaibolla toiyar noó. Tarfore fuccá aiccá iyóre thiañ dibo hoiyé, toi aññí bafe na. Aññí bafe zodi añár fuaré éilla gorí háile tuáñrattú honó guná noóibo, ocubida ki? Toi aññí mamla tuáñraré nododde óile tuáñraré mamla hone di faribó, tuáñraré fulice hone dóri faribó, en hoi ítararé hímmot diyóre ki goijjé? Toi 2-3 házar hoilé súñço fuaindolla bicí uwá. Toi 3,000 thiañr bodolar mazé ei lamba gorí zibá fua ekkána gorí muthá mikká dahá zariya, ibáre Biyénna cóorottún fathá diyé, Kemp 3 Musra hoóde zaga yíanor mazé Rofik, fuar bafor attiyor góror mazé assór loi accíl. Érfore azinna 4ta bazite bazite ei areggúa súñço leça gorí fua zibá dahá zariya, ibáre yó hoódde thiañ zugar óiye, toi tuáñra Tenghalir ikkattú gúraiyaré fuaré Kutufalongottú ainte ainte bikacor mazé thiañ kúziba. Toi thiañ loiyóre aññí dito zaiyum fán gorí, thiañ uwá fai félaiyum, fua uwá ettú ettú ainnó en hoiyé. Toi fua iínoré fuccaiyóre bekuf fuain fathái diri. Toi fatháiyoré céce zaiyóre ekkán boro ekkán bifot óigilgói. Toi ítara fuasá hañder, toi bibinno maincé ítararé folou gorér, toi ene dóriyoré maidder. Toi maiddile ítara hoilé ki, ítararó búl asé, buzí nofaré dé. Maincé ki biccác zaibo né maidder diri. Toi maidder dedde cómot hoór éilla éilla bafe goijjé dé, ó bái, aññí añáre éilla éilla. Nizor bafe fua ibáre éilla polosi goríyoré fatháiye dé éilla éilla en hoór. Toi ehón éçe honókiye taráttu nombor loi ók, honókiyóttu ekkán hóbor loi, bicí duré noó. Fún diyoré zugazug gorí manúic ibá, fua ibár baf éilla éilla enam, Rofik, ibá honó zuakúnne fusár nogoré fuain iínoré uddí, bicí zulúm ólo giyói. Ziín kafer yó nogoré. Aziya goijjé dé. Ítara zulúmor cíkar óiye dé aziya ítara bekuf bóli. Ítarar matár mazé aidhiya nái bóli. Kintu añára zará aziya nahókkor mazé cíyar didde asé, añáráttu dó bái ain matá asé, demak asé, añára keén sóiyi nasóiyi zañsai nogorí giya goríriya. Toi fulicor hañsé bicí maiddór gorár for uggúa Bangali báiye ítararé uddár gorí fulicor hañsé tulí diyé. Toi fulice báil diyoré e súñço baiccar baforé dhaikké. Rofik hoóde ítare. Dhaikkérar tor fua tui loi zaga yián hoiyóre dhaikkérar giyé. Báil diyoré loi giyé. Zar cáñte cáñte zeéñtte ókkota hoó, hoó tába suar uggúa di ókkota hoódde hoó, sár, aññí éilla éilla hoiyí dé hoó cíkar goijjé. Toi aziya fuain iínor nahókkor mazé aziya ziyól hánat fathái diyé. Kintu E Rofik hoóde manúic ibáye tó aziya fuar baf ói, ze baccáre kidnap goijjé, e fuar baf ói, aziya fuar baf óka ziyól hánat tuáñra Camp 3, Block B16, Head Mazi Abu Soiyod, Side Mazi Soiyod Amin. Zañsai basai gorí soón sai. Toi nahókkor mazé ó báiyain, einla share, zará búle share goijjón, viral goijjón, tará zoddúr faron. Yián einla einla sóiyigan faiyé hoiyóre onorá zeddúr faron eddúr duniyar hañsé sóiyigan tulí dóille ekkán faida óibo añárár koumolla. Kiyá eçé bútore bútore Bangali óle yó kidnap gorédde sóhi sóhi proman asé. Aziya sóñço fuain hodún zuakur uggúa maincólla bóli aziya koum fura koumor bodnam ódde ikká sinta gorí óile báiyain sóiyigan tulí dóron. Aññí contact number diyum, íbaré zugazug gorón, ar noóile onorár attiyo sózon táile Camp 3, Block B16 mazé zugazug gorí soón, Rofik hoóde zuakur fuar baf, íte yó aziya ziyól hánat né soón.